Igorende asinga nchobwanjani obuli tukolia lero twatebanga wikatocha twatebe bintu bwategenda bikoro kupunga mashinani. Ekaro devolution ya tete osebuga 2013 eyabwatekerenga kerega obokoreri bwigero umwana inchi ekenyoro masale ubuya bwapunga mashinani ene linga umuheshimiwa inomochorete igagocha abarwanirere ahetie mesuada eri mugane tikurwe binyorono egere chikorosie budget yiche bakonya abantu baitu kina kigyoka tuika na inu mwarwa mauni ikiara Nyamira ali space balance wikoli yebese obuchira Nyamira ojotegera njo mweshimiwa agokora nuchumi muna yabere nkongume guketa kayorero kwanyoranga tokonya wika Nyamira twaranga nere buya toletera abana inchi baitu obokoreri asebi nyoro kuna kile kora tubwate bunge mashinani Nyamira eliya ito yatwalire abantu ababe batwale bakamanyinga yogoita namanyinga ayo igakorwa sabantu musesenetie mweteri bagaba bakorere gasi segiyere ebunge yaito ya Nyamira terisegi yaba MCA ba Nyamira n'omuntu ochetu oligere 2027 ainde na teba igase nale utambe nkoenda tora matanga kwanyoro umuntu nasirete kere wiki na matanga kila lituko na matanga liba geli nyasato ile tole moyo ntwale kolitumeka tora akora maya nohene biense toko na koligia tubiga nyake ikera 2027 ni abantu baminte karare noe tu tora manya gusento iko tora sabanya sae ara tobo moyo utogo ikalia abana inchi nabwo bawo chora barai na hende mo chora barai abo bagwenebe kile kitu wale ko basaba lakini abande banjire njia ya mkato orocha sabako boli likondo banye gwakire chikuru kolera abande gas karo kubwa dali kondeli obukwane bito bili abana inchi bagutumita lakini agoko buli kondo yoko na kuramo morayonde wakire chikura no muntu oli wakire Tuiko buli kono tebenga ayenki ekiyota etokolera umwana inchi utambe yoko na utebanga nyageto osali abange babo na ubanzete account government ya Nyamira nenga kiye barengo borai na liki bitaki agaje tukira milioni 30 kora mulike bitaki milioni 30 Nyamira tenero ebite kike yokia milioni 30 abande chibese chikabe kutie university ye togo kwanera ye togai 100 million ya record University of Eldoret 100 million ye chikasira makokabo na ile rero na bubule tini kono bakuga Nyamira kende keyo mwana koro kende abu mayo to tebile ke tatia milioni 30 na ikere 100 million ye university ya kwanza 2015 na ikere mayo to tebile ama esimiwa umwe ko basabera ebireje byabo bwate bakeko na otongaina mu basabere kabisa na barubale rusie ke obotokere liso bataranza ko rusio yonde usema no ikira kitwale ko basabera itkolia lero asinge njama kana ngenda Nyamira yetu mumade ko rutare 8 mwezi wa 10 Nyamira eri kisegi chyoka utuko na mugaso ebunge eri yaito yairani buko basa abantu bakora machambasi abekiro wakora alene bibago obisi ya serikali asinge njo montabu ya tengurunke otebana asinge njo ya serikali usele ya UDA bona gana na bonko nyara gwitonde bwensi ubugima bwo monte bora soko bokokwa ebunge iyo lero sororo abante baterere nebibago asumwana inchi abwenderete ko ile bwebiro biyaye bikonye ko budget yero suya amagenderaje ngana asiki asinge njumo ntoyomo oire libaga akorera asi asahokora uira no ija kuburuga omorembole Nyamira itkolia lero alire ilichiko elinkole na buno mospika lingete chinguru na buna ebunge yaito ase elietaliko rokunga sindai yo ebwata mangana 3 na mbeyemo isaransongeri yoko Nyamira baka abantu bayikuwananire gento kende ya kabere
Wana baheshimiwa ambaye lo kibasoka siko bachiko likira seki hotel ya liyo kolene suade tayo. Wana ga mundu tayo okoya gukibes ati okole biashara isiko ye county ete ya Nyamira. Yendo kene kiwa mwali. Sinda ewe ata matukoti sainyoka. Aya mwalembe to wote Nyamira asama matukoti saini. Tutara kolege isanz almost piko yora okwana. Atara kolege isanz asama matukoti saini. Abaheshimiwa bonzi be bunge ete ya Nyamira ebakoirana bakeruchikura buyekero ka IPC yochagocha muchiko bachora byekuru bimoroga. Ekiara bona naije nanchire tidio mushara baheshimiwa omba aliyo mushara ekiagere gange nene tubugate eleko rukunga representation yoko wakilisho mwananchi wetu ntoiko nyetekereza toro siama chiko ntoiko nyakora na aliaro ntoiko nyabwati ile ntoiko rukwe court nkaire chinguro chira na chini lakini abantu baito bamwire kogenda ingakire rukunga anaki ile chisegi umuntu atarochose bichikondro liko bwati lakini yakogera twabule bunge yaito ya Nyamira litukeri oikomora mbuche nani gusaba abantu baito twandira ko bakolere gas tubabuga atase nkoro bakende yonsi mtwabo yitgo chaso mwananchi neki siasa chinde chinyinge chiko na wakuma kero chisiasa chiwo koroma pema moyo tumukire yatabeta buyanga siasa mbaya maisha mbaya umuta abantu baito tunakolera butukora mugaso twagira abarayi kuna twakora chikura na hende twanza gukwanira chikura kinde mtotaete chikura kirimo hagete 2022 na hayo rolenga omwana wo oyolire ebasari buye obuororo uwe para bugakire balimo konya ebinto byeno ekiro yawo ne agakire buye ensoko yawo asukunywa make ntebe ikire buye ine bitali okogenda bune yajanya bonge naro lero siribuya nkoendoro oruwali gwe neliyoga litoke aina alama ngana tubwena takukwani abona yo tutara kwani chikora chemutu kuna bana ko basaba abantu bayitibo asinge nchobwa nchali bwenu na incha asinge nchomba nchete na ende bune nana yate abanga iwo mwanya yake dikuleta bula tikende ono na inche bwo nensa amade wako enda wichimoina ikirubo yolende asinge nchobwa nchaniyo abasani bana mwezi aba security team bashiriwa mwakira biyamona itkulia lero etwabwate bunge mashinani ase sub county ya Nyamira North matukayalire mutienyo eta twagasetia sub county cheto chons chia Nyamira isano asito chokole bisaranzo bintu bya bunge mashinani tugansera bugetutu nene ubandi sub county ibere tugansera Masaba North sub county mutienyo buno wansete oyikomina limo otwalenge ebisaranzo chiwiki chia iberoro wiki eli aeta na chumaine etwalenge manga sub county ase amangana bunge mashinani etwakole tekoruo twatebanga lero etwalenge gwansaga iga ase Nyamira North sub county ebisaranzo byetu etwalenge lero tokole iga ali magwagwa tumago chaitibo egisaranzo kiabona mugaso twanza egisaranzo kiamambia alia magwagwa asichi ward twagajete bune chi ward office twagajete 20 asichi ward cheto 20 kirase county ya Nyamiraero twale go cha mugaso twanyoranga teko nyarekana asinge nto yabantu babugate chinyanda mwamu abantu baito banchire chisegi twatebange tokolera magwagwa tumago chagaira abotete ntebi abantu baitege nteka baitibo nche na tenenire na inue asinge ncho mheshimiwa mwachorete ogairo musani oromo egenu mumaito chira twakolira mangana ne sama ngana iki kanisa twakolire ne mangana maendelero mheshimiwa oyo ondetire gai gaitu twayire bakatoka abana oli bakora matemo
bintu bilibala okolera matembo mwakoli wetu mheshimiwa huyo ondetira asemeyega enengi naenda asitu ward cheito chonsi cyanyamira abonta ede botebanga abantu baitibo n'abantu abayamule naende